Bon tardi, stimanan, rumannan, amigunan di Palabras Actualizadas. Felis resto di e sabat aki. Nos devocional ta titula Renobá bo forsa i nos teksto di meditashon ta bisa asina aki, Hende kansá e ta duna ánimo, esun débil e ta hasi fuerte. Hende hóben ta kansa i pèrdè forsa, hòmber balente ta trompeká i kai. Pero esnan ku konfia den Señor ta haña forsa nobo kada bes di nobo. Nan lo bula altu manera águila. Nan ta kore sin kansa, nan ta kana sin pèrdè rosea. Tekstonan ta den Isaías kuarenta, versíkulonan bintinuebe te ku trinta un. Tin momentu den bida ku nos ta sinti nos kansá. No solamente kansá físikamente, sino kansá den nos mente, den nos emoshonnan, den nos spiritu. Nos por ta kansá di lucha, di spera, di resa i aparentemente di no mira un resultado. Tin momentu ku asta un persona ku semper tabata fuerte por bisa, Mi no por sigui mas. Pero awe, Palabra di Señor ta mustra nos ku tin un fuente di forsa ku nunka ta seka. Unda e fuente di nos forsa ta? Isaías no ta bisa nos ku nos mester buska esei den nos mes. E no ta bisa ku nos mester dependé di nos eksperensia, inteligensia òf poder di boluntat. E ta bisa, Hende kansá e ta duna ánimo, esun débil e ta hasi fuerte. Dios mes ta e fuente. Forsa berdadero no ta kuminsá ora nos sinti nos fuerte, sino ora nos rekonosé ku nos ta débil i nos bolbe serka Señor. Salmo 121, versíkulonan un i dos ta bisa, Mi ta alsa mi wowo wak e serunan. Di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bini di Señor, Kreador di shelu i tera. E problema ta ku hopi biaha nos ta buska forsa den kosnan ku nan mes ta temporal. Nos ta pone nos konfiansa den hende, trabou, plaka, posishon, konekshon òf den nos propio kapasidat. Tur e kosnan aki tin un lugá, pero Niun di nan no por sostené nos spiritu permanentemente. E fuente di forsa nobo ta Señor. Un forsa prinsipalmente spiritual. E promesa aki ta inkluí forsa físiko tambe. Dios por sostené nos kurpa. Dios ta duna nos energia, yuda nos den enfermedat i kansansio. Pero e mensahe ta bai mas profundo ku forsa físiko. Un persona por tin un kurpa fuerte pero un spiritu derotá. E por kore distansia largu físikamente pero no tin forsa pa sigui den fe. E por ta hóben i salú, pero ta sinti su mes kansá di bida. Isaías ta bisa, Hende hóben ta kansa i pèrdè rosea, hòmber balente ta trompeká i kai. Hobentut no ta garantia di forsa spiritual. Kapasidat humano tampoko ta sufisiente. Asta hende balente ta trompeká i kai. Pero esun ku konfia den Señor ta risibí algu ku forsa humano no por produsí, esta, forsa nobo kada bia. E ta forsa pa sigui kere ora sirkunstansia ta bisa ku no tin salida, pa sigui obedesé ora tentashon ta fuerte, pa pordoná ora bo a keda heridá. Pa stima ora bo no ta sinti e deseo, pa lanta despues di a kai, pa sigui kana ku Señor ora resultado no ta visibel ainda. Forsa spiritual no ta nifiká ku nos lo sinti nos mes invensibel. E ta nifiká ku meimei di nos debilidatnan nos ta keda konektá ku esun ku ta invensibel. Esnan ku konfia den Señor. E promesa tin un kondishon. Konfia den Señor. Otro tradukshonnan ta bisa, Spera riba Señor. Spera riba Señor no ta sinta sin hasi nada. E ta mantené nos kurason orientá riba Dios. E ta sigui resa. E ta sigui obedesé. E ta sigui hasi loke ta bon i sigui kere ku Dios ta obrando, asta ora nos no ta mira di ki manera. Nos no ta risibí tur e forsa di un un solo bia. Dios ta renob'é segun nos nesesidat. E ta duna nos forsa pa e stap ku nos mester dal. Mañan lo e duna nos forsa atrobe pa esun di mañan. P'esei, e teksto ta bisa ku nan ta haña forsa nobo kada bia. Manera águila. Isaías ta usa un imágen poderoso, Nan lo bula altu manera águila. Ora bientu fuerte ta lanta, águila no ta usa tur su energia pa lucha kontra di dje. E ta habri su alanan, usa e bientu mes p'e bula mas altu ainda. Di e mesun forsa òf forma, Dios por usa e sirkunstansia ku ta hasi nos sinti nos débil pa hiba nos mas serka di dje i di su presensia. E prueba ku tabata amenasá nos di benta nos abou por bira e instrumento ku Dios ta usa pa lanta nos fe. Esaki no ta sosodé pasobra nos ta fuerte, sino pasobra Dios ta fiel. E promesa ta kuminsá ora ku nos ta den Kristu Hesus. Finalmente, ta solamente pa medio di Kristu Hesus e promesa aki por bira un realidat den nos bida. Hesus a bisa den Juan diesinku sinku, Separá di mi, boso no lo no por hasi nada. Kristu no a bini solamente pa duna nos un bon ehèmpel di forsa. El a bini pa bira nos forsa. El a tuma nos debilidatnan, karga nos pikánan i vense e poder di morto. Den Getsémani, el a sinti e peso tremendo di su mishon. Riba krus, El a sufri físikamente, emoshonalmente i spiritualmente. Sin embargo, el a keda konfia den su Tata den shelu. E mesun Hesus aki ku a perseverá te na final ta bisa nos awe, Mi grasia ta sufisiente pa bo, pasobra mi poder ta bira perfekto den bo debilidat. Dos Korintionan diesdos, versíkulo nuebe. Ora nos ta uní ku Kristu, Su bida ta kuminsá obra den nos. Spiritu Santu ta trese Su presensia, Su poder i Su karakter den nos bidanan. P'esei, nos no ta trata solamente di hasi kos riba nos mes forsa i òf fuente. Nos ta permití Kristu biba den nos. E promesa no ta hende fuerte lo sigui ta fuerte. E promesa ta hende kansá e ta duna ánimo, esun débil e ta hasi fuerte. E yamada final ta pa nos awe. Kisas awe bo ta kansá di lucha. Kisas bo ta bo a pèrdè ánimo. Bo fe ta débil i bo ta pensa ku bo no por sigui mas. No tin bèrgwensa, no tene bèrgwensa di rekonosé bo debilidat, mi ruman. E peliger ta den trata di sigui sin e fuente di forsa. Awe, Señor ta invitá abo i ami pa laga nos dependé totalmente riba dje i stòp di konfia riba nos propio kapasidat. Pone nos konfiansa den Kristu Hesus. Entreg'é bo kansansio, bo miedu, bo frustrashon i e situashon ku ta surpasá tur bo forsa. Esun ku konfia den Señor lo haña forsa renobá. E lo bula altu manera águila, kore sin kansa i kana. sin pèrdè rosea. Nos orashon pa bo ta, Dios Tata, nos ta gradisí bo pasobra bo ta e fuente di nos forsa. Ora nos ta kansá, bo ta duna nos ánimo, ora nos ta débil, Bo ta hasi nos fuerte. Nos ta rekonosé ku nos no por vense pa medio di nos propio kapasidat. Yuda nos pone nos konfiansa kompletamente den Kristu Hesus. Uni nos kuné, pa su bida, su poder i su karakter por keda manifestá den nos. Spiritu Santu yena nos, fortalesé nos fe, renobá nos mente i duna nos e poder spiritual pa sigui obedesé, perserverá i kana den boluntat di Dios Tata. Laga ku meimei di nos debilidat poder di Kristu bira visibel. Renobá nos forsa awe pa nos por bura altu manera águila. Kore sin kansa i kana sin pèrdè rosea te na e dia ku Kristu Hesus lo bini bèk den e nubianan di shelu. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta resa, pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, Palabras Actualizadas.